Riantukan kasangra tur maning kataken, napi kawinané Nanang Dukita antuk ibun Ida. Raris matur Ida Sang Sarmia. Sambil manangis sig-sigan. Aduh, Déwa Ratu Agung. Nylempoh mapelisahan. Maduluran antuk matetangisan raris matur Ida Sang Sarmia. Atur Kalaning nyawis pitakén ibun Idané, megat-megat atur Idané riantukan sig-sigan. Kadalon raris sida antuk Ida matur. Titiang mangkin manuturan. Mapidaweg mamitang lugra titiang Ratu Ibu Agung. Né mangkin titiang misadia matur ngatur uningayang indik titiang Ibu. Indik titiang ring payadnyan. Inggihan punika pamekas asapunapi kasayuwaktiané kawéntenan titiangé. Irika ring genah yadnyan Ida Sang Prabu Janamejaya. Titiang uning déwék letuk. Manut kadi baos ibuné miteketin déwék titiang duk riin. Titiang sampun rumasa ring déwék titiang leteh pisan, Ibu. Nénten purun tlapat-tlapat. Duaning titiang rumasa ring padéwékan leleteh. Nika kawinan rika ring genah yadnyan Ida Sang Prabu. Dan ja purun titiang ngawag-awag nangah. Napi malih nyén purun calapat-calapat rika Ibu. Titiang raris mangkin risasampun rauh titiang irika ring genah payadnyane. Ngrereh raris titiang genah sane singit manut kadi manah titiange punika genah sane becik. Maring pucuk saru pisan. Tan ja purun wiakti titiang pacang clapat-clapat ring ajeng, ring genah, ring untat, ring bucu sane saru titiang magenah Ibu Agung. Saking drika titiang aton. Duaning kapisarat wiakti manah titiange mangda uning ring kawentenan yadnyan Ida Sang Prabu. Saking genahe sane saru, irika ring bucu, saking irika titiang nonton yadnya Ibu. Yadnya Sang Jana Mejaya. Inggihan punika sane sampun kabayaya irika ring jagate, inggihan punika yadnyan Ida Sang Prabu Jana Wijaya. Raris rauh Srutasena. Ri sedek titiang ngulangun nonton yadnya irika Ibu Agung. Tanpa samandana rauh Ida Sang Srutasena. Sameton Ida Sang Prabu. Iya to kocap Ida Sang Srutasena punika wantah ja kari semeton Ida Sang Prabu Jana Wijaya. Nigtig titiang kanti balan. Dados yen rasa-rasayang titiang jog tanpa larapan Ida Sang Srutasena, wirosa sahasa nyakcak nigtig dewek titiange, nyantos kalapu-lapu sreset pasaranting titiang Ibu Agung.